les pigeons de Saint-Marc. Venise. Sur le blanc parvis où Venise vit Barberousse le païen, baiser de sa lèvre soumise, le pied nu d'un moine italien. Aujourd'hui, rendez-vous des filles, des portefeuilles, des désœuvrés, des soldats pâles, sans famille, qui fument dans un coin serré. Comme au jour de la gloire antique, quand midi sonne et qu'ils ont faim, les pigeons de la République descendent bexter leur gras. Gras, luisant dans leur robe bleue, comme des reliques d'autel. C'est mon Dieu en train de la queue, avec un orgueil d'immortel. Ils mangent. Des palais splendides sont là pour abriter leur nez. Peu leur importe s'ils sont vides et si les maîtres sont bannis. Ils mangent. Nul joue dans leur pèse, dans les becs de l'aigle sanglant, les pigeons sensés qu'aux valets, comme au pied du lion volant. Les gens du Nord, les gens d'Afrique, font cercle autour du vil repas. Une lady mélancolique, soupirant, mais je suis pas à pas. Les maigres catins qu'on transplante pour réchauffer leur cœur flétri, tombent en pose roucoulante, en les voyant si bien nourris. Seul, le gondolier, mâle et rude, croise à l'écart ses larges bras. Le ciel lourd de la servitude l'écrase. Il est maudit tout bas. Ouvrez donc ses ailes, qui se gonflent dans l'air léger. Ô parasites infidèles, lâche valet de l'étranger. Avez-vous peur des grands espaces où flambe le soleil d'été? Craignez-vous les moissons moins grasses sous le soc de la liberté? La vergogne monte au visage si ceux qu'un soir peut délivrer viennent mendier l'esclavage et s'il ne reste pour pleurer sur cette déplorable terre sans armes, sans pain, sans écho, que les fils nus de la misère cloués par elle à leur cachot.